Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, zoo siab peb rov qab tuaj sib cuag dua rau saum tus YouTube uas Txiv Leej Tub no yom. Ntawm no yog kuv ib tug YouTube tshiab uas nyuam qhuav los tsim na. Yog leej twg pom thiab leej twg paub txog ces pab tuaj nrog kuv subscribe thiab. Ntawm no kuv tus YouTube no kuv yuav los tham txog peb Hmoob tus keeb kwm thiab peb Hmoob tus veej huam na. Ces hnub no zaj video no kuv yuav los tham txog qhov uas peb cov Hmoob peb niaj hnub hais tias, thiab lawv lwm haiv neeg lawv niaj hnub tham txog qhov uas hais tias peb Hmoob ces yog haiv neeg coj dab na yom. Ces qhov no kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab, hmo ntuj mas thiaj muaj sij hawm, tiam sis mas kuv tsis tshua kam tham rau hmo ntuj na yom. Ces nim no tav su nyob rau teb chaws Nyab Laj ces nim no tav su na, ces kuv mam tham xwb ces thiaj tau luag thiab. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, raws li peb hnov ces tsis hais peb cov Hmoob xwb, peb haiv neeg Hmoob xwb, muaj coob coob leej lwm haiv neeg lawv kuj hais tias peb Hmoob ces yog haiv neeg coj dab yom. Yog hais tias hais raws li uas peb cov kwv tij uas peb tau mus ntseeg txoj kev tshiab los yog hais tias ntseeg Vajtswv na yom, ces hais li ntawd hais tias Hmoob mas yog haiv neeg coj dab, los yog peb tias teev dab no, hais li ntawd los kuj tau thiab. Tiam sis mas raws li qhov tseeb tiag, hnub no kuv yuav tham, ces kuv yuav muab qhov lus no, lub ntsiab lus no coj los txhais rau peb kom peb to taub qhov tseeb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Vim hais tias feem coob peb cov Hmoob uas peb mus ntseeg Vajtswv, nws yog rau uas thaum uas cov uas 70 80 xyoo rov qab los xwb. Cov uas 100 xyoo nce toj saud, mas lawv cov laus ntawd mas lawv tsis tau ntseeg Vajtswv thiab lawv tsis tau paub Vajtswv yog qos qhov twg los, mas lawv thiaj li coj Hmoob tus kab li kev cai tseeb tseeb thiab yog 100 feem pua. Ces hnub no kuv yuav rov qab los txhais rau peb paub txog qhov hais tias Hmoob puas yog haiv neeg coj dab los yog teev dab tiag tiag, ib tsoom phooj ywg na. Ces xws li peb paub mas yom, ces peb Hmoob muaj ib txoj kev veej huam los yog ib txoj kab li kev cai hu tias dab qhuas yom. Ces thaum uas hais qhov ntawd, hais ob lo lus dab qhuas ntawd tawm, ces coob leej ntau tus peb yuav xav hais tias Hmoob yog ib haiv neeg coj dab tiag tiag, vim tias Hmoob paub ua dab qhuas yom. Tiam sis mas peb yuav tsum muab ob lo lus ntawd coj los xav thiab coj los tham kom nws meej tseeb thiab nws muaj qhov chaw mus, muaj chaw rau. Ob lo lus tias dab qhuas no, nws tsis yog peb Hmoob cia li xwb tim muaj na, thiab tsis yog peb Hmoob xub xub tham txog ob lo lus ntawd. Yog nej mus nug rau lawv cov laus neeg uas lawv paub qeej thiab lawv paub txog Hmoob txoj kab li kev cai, feem coob lawv yuav hais rau nej thiab lawv yuav qhia tseeb qhov ntawd rau nej. Tiam sis yog nej tuaj pom kuv zaj video no lawm, kuv mam qhia rau nej ib tsoom phooj ywg na. Dab qhuas no peb yuav xav hais tias yog peb coj dab tiag tiag, tiam sis qhov tseeb tiag, peb siv peb cov txuj ci, siv Hmoob cov txuj ci. Thaum uas ib tug neeg, ib tug Hmoob raug dab lawm, ib tug Hmoob nws raug dab thiab nws muaj cov dab phem tuaj nyob nrog rau lawm, peb Hmoob peb yuav siv peb cov txuj ci coj los thaiv, coj los sib kom sib ntaus nrog cov dab ntawd kom peb yeej. Thaum peb yeej lawm, ces dab yuav qhuas peb, dab swb peb, dab yuav qhuas peb. Ces hais tias Hmoob ces coj kev cai dab qhuas, ces yog li ntawd na. Kev cai dab qhuas ces yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg na. Hais luv luv tham luv luv li ntawd xwb kom peb txhua leej txhua tus to taub thiab tsis txhob muaj lwm tus uas peb ho yuav mus xav lwm yam hais tias Hmoob mas yog noj nyoos haus txias tiag tiag na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kev cai dab qhuas mas yog li ntawd na. Mas kuv tham li no xwb, luv luv li no xwb, nej tsis tau paub dua thiab tsis tau taub mas rov qab mloog dua na. Mas kuv yuav tham ntxiv ib qho thiab txog qhov uas hais tias peb Hmoob teev poj yawm txwv txoob ces feem coob muaj coob leej lawv hais tias yog teev dab. Ib tsoom phooj ywg yom, lawv hais tias teev poj yawm txwv txoob ces yog teev dab. Kuv yuav hais li no na, Paj Yawm Txwv Txoob nws yog peb pog peb yawg. Qhov deb deb, qhov ze ze nws yog peb niam peb txiv. Yog kuv yuav muab los hais siab zog, ces Hmoob cov pog koob yawg koob ces nws zoo li Yexus na. Vajtswv mas tsis tham txog, Yexus mas yog tus hais tias yog peb pom nyob rau hauv ntiaj teb. Kuv tus neeg kuv kuj yog tus muaj kev kawm thiab muaj kev tshawb fawb. Yexus ces yog tus uas peb pom nyob rau hauv ntiaj teb, nws zoo li uas Hồ Chí Minh. Ces yog peb teev peb pog peb yawm, ces nws zoo li uas lawv cov uas lawv teev Yexus na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, Yexus tuag lawm, Yexus tshuav Yexus cov ntsuj cov plig. Peb pog peb yawg tuag lawm, lawv kuj tshuav cov ntsuj cov plig. Lawv muab Yexus tus duab coj los teev hawm, peb muab peb pog peb yawg coj los teev hawm ces nws zoo ib yam na. Ces yog hais tias leej twg ho tias Hmoob teev pog thiab yawg yog teev dab, ces nws kuj zoo ib yam li cov uas mus ntseeg uas muab Yexus coj los teev ces kuj yog teev dab lawm thiab na. Vim tias kuv pom muaj ntau ntau zaj video uas nej cov Hmoob nyob txawv teb chaws nyob rau Amelikas thiab Thaib thiab Fab Kis, nej tham muaj ntsis siab rau lawv cov uas lawv ntseeg Vajtswv na yom, nej hais tias lawv ntseeg dab Yexus li ntawd ces kuv thiaj tham zaj no. Tsis muaj ib leej twg yuav ntseeg dab li na ib tsoom phooj ywg, leej twg los kuj ntshai dab kawg kiag, kuj yuav siv yus cov txuj ci coj los thaiv kom tau dab kom ua kom dab qhuas yus. Nej puas to taub li ntawd thiab? Leej twg haiv neeg twg los kuj yuav ua txoj kev ntawd, tsis muaj ib leej twg yuav mus ntseeg dab thiab yuav mus teev dab na. Qhov uas peb Hmoob hais tias, lawv sis hais tias peb muaj txoj kev cai, peb muaj txoj kev dab qhuas no ces yog peb coj kev cai dab qhuas. Kev cai dab qhuas ces yog ua kom dab qhuas yus, kom dab swb dab qhuas yus haiv neeg, ces peb Hmoob peb thiaj muaj txoj kev ntawd na. Ces yog hais tias ib txhia lawv ho hais tias peb teev peb poj peb yawm ces yog teev dab, ces yog lawv teev Yexus ces lawv kuj yog teev dab thiab no. Vim tias Yexus los nws kuj nqis los rau ntiaj teb nws kuj ua neeg ib yam li Hồ Chí Minh thiab, nws kuj tuag lawm tshuav tus ntsuj tus plig. Tib neeg ntiaj teb nco nco hmov hmov tshua tshua nws ces thiaj li muab nws tus duab coj los teev, ces ib yam peb teev peb pog peb yawm thiab, nws ib yam li ntawd na. Ces yog tias dab ces cov ntawd yog dab ib yam. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kom peb sawv daws to taub li ntawd, peb tsis txhob los sib cav sib ceg ua rau peb kev neej kev tsav kev kwv kev tij tu lawm thiab. Ib tsoom phooj ywg na, ces kom peb nco ntsoov li ntawd. Txoj kev ntseeg twg los kuj yog txoj kev ntseeg uas yuav los tiv thaiv yus haiv neeg thiab tiv thaiv yus tsev neeg yus tus kheej kom dhia dhau ntawm qhov kev phem thiab kev tsaus ntuj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ces tsis txhob sib cav sib ceg lawm. Kuj muaj ntau tus kwv tij, nej tham txog qhov hais tias hauv Hmoob lub tsev nws muaj cov uas dab qhov cub dab qhov txos thiab dab roog li ub li ntawd thiab muaj ntau ntau yam thiab. Tiam sis mas feem coob peb yog cov hluas ces kuv yuav tsis tham tag. Yog tias leej twg xav kom kuv tham tag ces comment rau nrad kuv mam li sau ntawv qhia nej xwb. Ces peb tias cov ntawd ces peb hu ua dab tag nrho thiab. Yog, ces nws kuj ib yam li uas Vajtswv cov peeb zeej na ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib yam li ntawd na. Hauv Hmoob lub tsev ces nws muaj cov uas xws li peb tias muaj puag thaum ub na yog Siv Yis lawv nqis los pab neeg ntiaj teb los cawm neeg ntiaj teb, tsis yog cawm Hmoob xwb na, cawm tag nrho neeg ntiaj teb. Ces lawv los lawv cov kwv tij thiab Yawm Saub tso lawv los coob coob tus los ua ke los keeb Siv Yis los, ces thiaj li los nyob rau hauv tib neeg lub tsev. Ib co nyob rau qhov cub, ib co nyob qhov txos, ib tug nyob qhov cub, ib tug nyob qhov txos, ib tug nyob qhov rooj, ib tug nyob ntawm rooj txag, ces thiaj li yuav los thaiv tau cov dab, thiaj li yuav ua kom dab swb. Tiam sis mas tom qab lawv rov qab mus saum, rov qab mus koom Yawm Saub lawm, ces lawv thiaj li muab lawv cov ntsuj cov plig yom. Yog tias xws li nim no peb tham tiam tshiab nim no peb tham ces yog li ntawd, lawv thiaj li muab lawv cov ntsuj cov plig thiab lawv thiaj li hais lus rau hauv lub tsev hauv no, hauv yus lub tsev, hauv tib neeg lub tsev, kom peb ua neej nyob rau hauv ntiaj teb, peb ua tsev mas peb yuav tsum teev muaj li ntawd, mas dab los dab thiaj ntshai thiab dab thiaj paub hais tias tsis txhob mus ti vim hais tias hauv tib neeg lub tsev nws muaj npaum no tus peeb zeej yawm ntuj tso los tiv thaiv hauv lawv lub tsev los tuav lawv lub tsev li no lawm, tsis txhob mus ti, cov ntawd yuav muab peb tsuj li ntawd. Ces thiaj li ua kev ntshai rau dab ces dab thiaj qhuas Hmoob. ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces peb yuav tsum nco ntsoov li ntawd na. Cov ntawd ces tom qab no ces muaj coob coob tug lawv tsis xav peb Hmoob txoj kab li kev cai, lawv tsis nyiam, lawv tsis xav kom peb Hmoob vam meej ces lawv yuav hais, lawv hais lawv muab peb Hmoob cov kab li kev cai rov qab los tom peb, ces lawv hais phem li ntawd rau peb Hmoob, lawv muab nyiaj ntiav txhua leej txhua tus, cov neeg phem sawv daws los hais ces lawv yuav hais li ntawd hais phem rau peb Hmoob txoj kab li kev cai na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces thiaj ua rau peb Hmoob sib ceg sib cav, ib tug ntxub ib tug. Zoo li ntawd ces thiaj tshwm sim cov kev uas ib cov ib pab ib pawg, faib ua pab ua pawg na. Ces hnub no kuv yuav los txhais, kuv los tham li ntawd rau peb txhua leej txhua tus kom uas peb sawv daws to taub, tsis txhob sib cav sib ceg lawm. Qhov ntawd nws tsis yog li luag tej hais na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tas no mus kuj tseem tshuav ntau yam thiab. Hais txog qhov uas hais tias peb Hmoob, peb cov uas ntseeg Vajtswv thiab cov uas tseem coj dab qhuas, tseem coj kev cai dab qhuas, thaum mus ntseeg Vajtswv lawm ces dab nkag tau los rau hauv tsev. Thaum uas coj kev cai dab qhuas, dab nkag tsis tau los rau hauv tsev. Ces kuv hais ncaj ncaj li no rau peb txhua leej txhua tus na. Peb lub tsev nyob, raws li kuv tus kheej uas yog kuv yog ib tug neeg hluas tiam tshiab, kuv hais qhia rau txhua leej txhua tus paub na. Peb lub tsev nyob na, yog hais tias hauv koj lub tsev, koj teev thiab koj ntseeg, tsis yog hais dab qhuas thiab Vajtswv dab tsi, koj ntseeg tiag tiag thiab koj teev tiag tiag lawm, yog dab xwb, ces tsis muaj ib tug yuav kam los rau hauv yus lub tsev na, tsis hais nab thiab. Tiam sis mas yog tias koj ua cuav xwb, ces yuav pom tiag tiag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Vim hais tias luag tej laus luag muaj ib lo lus hais tias, dag neej ces tau pluag, dag dab ces tau tuag na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias yus ua leej leej tiag tiag, yus ntseeg tiag tiag, muab tag nrho lub siab lub ntsws ntseeg, tiam sis tsis txhob ntseeg ruam, mas yus ntseeg tiag tiag mas txoj kev dawb huv tiag tiag. Mas kuv ntseeg thiab kuv cia siab hais tias tsis muaj ib tug dab yuav los phov yuav los hem yus. Tiam sis mas yog koj ntseeg cuav xwb ces tsis paub tham tsis paub hais li na ib tsoom phooj ywg na. Ces peb yuav tsum to taub qhov ntawd, ces thiaj li yuav muaj kev vam meej thiab loj hlob na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis li ntawd ces peb niaj hnub los mus ua qoob mus ua liaj ua teb los niaj hnub sib cav sib ceg qhov qub xwb, ces tsis nce toj li os ib tsoom phooj ywg na. Ces kuv los ntsib ib tsoom phooj ywg li no xwb, muaj sij hawm peb mam rov qab sib cuag dua. Cov video tom qab no kuv yuav tuaj tham txog Hmoob lub neej thiab cov veej huam keeb kwm. Paub li cas los tham li ntawd, yog nej leej twg xav zaj dab tsi ces kuj sau comment rau nram kuv zaj video thiab na, thiab pab tuaj subscribe rau kuv tus YouTube thiab. Zoo siab peb mam rov qab sib cuag dua ib tsoom phooj ywg sawv daws na.